Bonjour les enfants, bonjour Sam, bonjour Pablo, bonjour Julie. Une histoire de poule, ça vous dit? Charivari chez les petites poules. Pour rien au monde, Carmelito et ses copains n'auraient manqué l'ouverture de la pêche. Mais hélas, ils n'ont pas encore pris le moindre petit goujon. Au bout de leurs hameçons, les asticots s'ennuient et passent le temps en faisant des ronds dans l'eau. Ça ne mord pas, s'impatientent les petites poules. Sur la berge, les jeunes poussins mènent un joyeux tapage. Silence les marmots, chuchotent les pêcheurs, vous faites fuir les poissons. J'ai une touche, s'exclame soudain Coq en pâte, c'est un gros. Sous le regard envieux de ses amis, Coq en pâte remonte fièrement sa prise. Ce n'est ni un saumon ni un brochet, mais un vieux sac de toile. C'est à moi, écartez-vous, ordonne Coq en pâte. À peine a-t-il dénoué la ficelle qu'il pousse un cri d'effroi. Sauf qui peut, un chat noir, un chat porte malheur. La petite Carmen s'approche du rescapé. Tu l'as échappé belle, mon chaton. Quelle drôle d'idée d'apprendre à nager dans un sac. Son frère Carmelito n'est pas très rassuré. Ne touche pas à ce matou, Carmen. On dit que les chats noirs sont maléfiques. Comment un garçon aussi intelligent que toi peut-il croire à ces sornettes, se moque sa sœur. Carmelito, tout penaud, entreprend de frictionner le pauvre animal afin de le sécher et de le réchauffer. Comment t'appelles-tu lui demande-t-il. Le petit félin répond qu'il n'a pas encore de nom. Eh bien, je propose qu'on t'appelle Chamouillé, dit Carmen en le serrant très fort contre elle. Le chaton noir leur raconte qu'il est venu au monde au moulin des 4 vents. Tous mes frères et sœurs avaient le pelage tigré, sauf moi. Je ronronnais de plaisir lorsque maman chantonnait à mon oreille. Qui est ce chat, ce pacha, ce beau prince que voici? C'est mon petit chat, dans sa belle chemise de suie. Mais ce matin, le meunier m'a découvert et sauvagement arraché à ma mère. Fils du diable, je vais te tuer avant que tu n'apportes le malheur dans ma maison. Puis il m'a ficelé dans un sac et jeté à la rivière. Le retour de Carmen et de Carmelito est salué par des cris horrifiés. Quel charivari! Nom d'une coquille, regardez, il ramène ce maudit chat noir, en fer et crotte de poule. Les chats noirs, c'est comme le chiffre 13, ça porte malheur. Malédiction, les pires calamités vont s'abattre sur nous. Et en plus, moi, je suis allergique aux poils de chat, proteste Coqueluche. En apprenant sa terrible histoire, les parents de Carmen et de Carmelito proposent aussitôt de recueillir Chamouillé. Petit, dit Carmela très émue, je cours te préparer un bon lait de poule. Suis-moi, fiston, lance Piticoque, on va t'installer dans le nid d'amis. Minuit. Alors que les poules dorment comme des marmottes, les 3 amis ne sont toujours pas couchés. On peut garder la lumière allumée, demande le petit chat. Pourquoi? T'as peur du noir? S'esclave Carmen. Non, mais les rats et les souris, ça me donne la pétoche. D'ailleurs, j'en flaire un qui n'est pas très loin d'ici. Carmen le rassure. Crois-moi, petit chat mouillé, un jour tu deviendras le plus redouté, le plus respecté des chats. Un jour tu seras un grand seigneur. C'est pas bientôt fini ce boucan là-haut, on veut dormir. À l'aube, on apprend qu'un drame épouvantable s'est produit dans la nuit. Au voleur, à l'assassin, au meurtrier, justice, juste ciel, on a volé nos œufs. Pour les petites poules, le responsable de ce malheur est tout trouvé. C'est sa faute. Vagabond, chasse en maison, lui crie méchamment Cul de Poule. Tu n'as rien à faire au poulailler. Tu n'es qu'un chat-nu-pied. La jeune volaille se déchaîne. Va-t'en, chat-nu-pied, hors d'ici, maudit chat noir.
Décidément, vous n'avez pas grand-chose sous la crête, s'indigne Carmen. Tout ça, c'est de la superstition. Ma sœur a raison, c'est comme elle dit. Arrêtez, se met à hurler Coq en pâte. Ne faites pas ça, pauvre fou. Passer sous une échelle, ça aussi, ça porte malheur. Quelques jours plus tard, les feuilles commencent à tomber. Les petites poules n'ont jamais vu ça et elles se mettent à trembler. Au secours, au secours! Les arbres se transforment en squelettes. Une fois encore, le petit chat noir est désigné comme coupable. Les œufs de nos mamans qui disparaissent et maintenant les arbres qui meurent. Ce sale matou est la cause de tout. Chat nu-pied doit quitter le poulailler. Du calme, intervient Pedro le cormoran. Sachez qu'en automne, il est naturel que les feuilles tombent. Par contre, ce qui est vrai, c'est que les nuits de pleine lune, les chats noirs accompagnent les sorcières au sabbat à califourchon sur un balai. Quelle andouille, soupire Carmen. Durant les semaines qui suivent, Carmen et Carmelito aident le minou à vaincre sa peur des rats et des souris. Bref, à devenir un vrai chat. Peine perdue. Ce n'est pas grave, le consolent Carmen et Carmelito. Et puis un jour, enfin, « Hé, réveille-toi, chamouillé, nous avons de la visite, fait Carmelito. » Hé, conclut le matou d'un air chafouin, il faut toujours se méfier du chat qui dort. Un mois a passé. Le petit chat noir a grandi, au point d'être maintenant à l'étroit dans le petit nid d'amis. Ce matin-là, en ouvrant la porte, une surprise attend les petites poules. La basse-cour a disparu sous une étrange couche de sucre glace. Le premier moment de stupeur passé, elle découvre bien vite les joies de la neige. Glissade, chute, cabriole, gadin et derrière mouillé. « Écartez-vous, chaud devant, roule ma poule !» On pourrait croire à la paix retrouvée au poulailler. Mais la fête est tout à coup interrompue par les cris horrifiés de Mollet de Coq. « Venez voir, c'est affreux! L'eau de la rivière est devenue dure comme la pierre. Comment allons-nous boire? Malédiction !» Une nouvelle fois, ce maudit chat noir a attiré le malheur, s'écrie Coq en pâte. Maintenant, ça suffit, qu'on le chasse d'ici. Courageusement, Carmen et Carmelito s'apprêtent à prendre la défense de leur ami. C'est inutile, annonce Chamouillé, très calme. Je viens vous faire mes adieux. Le chat noir a décidé que le temps est venu pour lui de partir à la découverte du vaste monde. Mon grand, déclare Piticoque, tu es le plus fameux chasseur de souris que je connaisse. Tu vas nous manquer. Les 4 amis sont inconsolables. Sniff, fait Carmen. Bé, joint Bellino. Bouh, sanglote Carmelito. Allons, allons, dit Chamouillé. Est-ce que je pleure, moi? Coq en pâte et les autres petites poules ont du mal à dissimuler leur joie. Au plaisir de ne jamais te revoir, chat nu-pied. Bon débarras. Et maintenant que ce porte-malheur est enfin parti, retournons nous amuser. Un matin, alors que tout le monde dort encore, 3 sinistres silhouettes se dirigent à pas feutrés vers le poulailler. C'est le féroce Ratila et sa bande, des maraudeurs sanguinaires, des pillards de la pire espèce. « Sentez-moi se fumer, les gars, dit Ratila. Il y a dans ce garde-manger plus d'œufs que nous ne pourrons en gober. Allons-y. » Personne ne bouge, c'est un hold-up. Surpris dans son sommeil, Piticoque ne peut voler au secours des pauvres poulettes terrorisées. La sauvagerie n'épargne pas les petits, qui croient leur dernière heure venue. Pas un cri, les mômes, le premier qui ouvre le bec, je le saigne. Les mamans poules assistent impuissantes au vol de leur bien le plus précieux. T'as de beaux œufs, tu sais. Mais voilà que la porte du poulailler s'ouvre à nouveau avec fracas. Blam! Chamouillé, s'écrient en chœur Carmen et Carmelito. Les 3 brutes se précipitent vers lui,
toutes dents dehors. Chamouillé, sans trembler, bondit et élimine un premier adversaire qui en perd son chapeau. Coiffé de sa prise de guerre, le chat met illico le deuxième hors d'état de nuire. « Ah, je suis fait comme un rat !» Ratila, sentant que l'affaire tourne mal, abandonne ses complices. Pour protéger sa fuite, ce grand lâche s'empare d'un jeune otage. Tandis que le chat noir passe autour de la taille son deuxième trophée, les poules applaudissent et félicitent chaleureusement leur sauveur. « Mon héros !» laisse échapper Carmen d'une voix pleine d'admiration. Ils sont interrompus par Cocotte, blanche comme un linge. « Au secours, venez vite! Ratila a enlevé notre copain Coq-en-pâte !» N'écoutant que son courage, Chamouillé s'élance aussitôt à la poursuite du criminel. « Prête-moi ta plume, mon ami Pedro. »« Oui. » Carmen et Carmelito, suivis de Bellino, courent aussi vite que leur permettent leurs petites pattes. Ils tremblent à l'idée qu'on fasse du mal à leur gros copain. Alors qu'ils s'apprêtent à pénétrer dans la forêt, « Que j'ai eu peur, les amis, c'est le chat noir qui m'a délivré. Il a mis une de ses ratatouilles à mon ravisseur. Venez voir. » « Hé hé hé, on dirait que Ratila a cessé de nuire, glousse Carmelito. Ce monstre a voulu me manger, raconte Coq-en-pâte, encore tout bouleversé. Je vais me faire un sandwich au poulet, qu'il disait. Bah, où est passé mon chat, s'inquiète Carmen. Et soudain, Chamouillé, s'écrie la poulette. Hé hé hé, que dites-vous de cette tenue, les amis? Maintenant, je dois filer. Mon nouveau maître m'attend. Adieu. Tu sais, je regrette de t'avoir traité de chat-nu-pied. C'était méchant, lui lance Coq-en-pâte reconnaissant. Désormais et pour toujours, on t'appellera le chat botté. Quelque temps plus tard, par une belle et chaude journée d'été, une voiture se dirige vers nous au grand galop, s'écrie Carmelito. Chat botté! Waouh! S'extasie Carmen. Tu roules carrosse? Alors ce que je t'avais prédit est arrivé? Tu es devenu un grand seigneur. Mes amis, annonce le chat botté, en ronronnant de bonheur, j'ai une surprise. Permettez-moi de vous présenter mes 13 enfants. Youpi! Ah ben ça va en faire du monde au poulailler. Croyez pas? À demain les enfants.